Hvor er for islandske? Han er sammen med dig. Ég finn fyrringin. Ég finn fyrringin. Skriður undir skinn. Eitthvað. Og þetta í hana. Who's that chick? Ég vil bara elskan, ég vil bara dansa. Mér alveg sama. Ég vil bara dansa. Mér alveg sama. Mér alveg sama, sama, sama. Hún hefur verið klippuð. Hún hefur verið klikkutík. Hún hefur verið klikkutík. Diskodífa. Og þú spyrir þig, hver er hún? Hver er hún? Og kann til að too cold for you to keep her. Kald til haldi, of kald til haldi, of heit til að dömpa. Hver er hún? Hver er hún? Back on the dance floor, better not take me home. Aftur á dansgólfið, ekki taka, ekki fara með mig heim. Basin, hún, Ísleik á gólfinu. Hjartað slær svo fast. Ég heyrði að allir eru að verða sexy vegna áfengis, vegna ölvunar. That is sexy art. The night has got me love sprung. Sprung. Yes, Carveiner. Yes, Carveiner, leave us here. Nah. Nah. Carveiner is... Urvadig. Yes, Carveiner, Urvadig. Nothing here. Þetta Nóttin Nóttin gerði mig gráðan. Nei.
Romantik. Dancer beating like a disco drum. Hjarta í mér dansar og slær eins og bongotrom. Hjarta í mér slær. Hjarta í mér dansar og slær eins og bongotromma. Slær eins og bongotromma, slær eins og bongotromma. Við getum bara að klára það. Það er það hana.